Kole pē ke u fakatūnou atu, kau hao atu he faingamālie ko eni, kae ke u ngāueʻaki pē tala fakatapu ne ʻosi hono fakahoko, kau hao atu he kiʻi faingamālie ko eni ke fakakakato e fatongia ko eni. Kae ke loto ke u tukuange e faingamālie ko eni, taʻe te u fai ha kiʻi lea fakafofongaʻi e fāmili ʻo Suʻa. Pea ko e lea ko ē ʻoku ou fakahoko, ko e kāinga Taunga, ko e kāinga fakakakai, kāinga Haveluloto, ko e tau lea. Ko e ʻuhinga e talanoa fakakakai, ʻoku ʻi ai e kiʻi taʻahine ko Lepeka eni. Ko Lepeka, ko e fefine fakakakai. Ko Lepeka Siueli, ko e hoa ia e siana ko Sitīveni Fositā, pea mei Taunga. Kole pē ke u ʻoatu pē e kiʻi puipuituʻa ko eni ke mou lave. Pea ko e ʻuhinga ia ʻeku lea e kāinga fakakakai, ko Lepeka ko e fefine fakakakai ia. Pea ko e felāveʻi eni ʻoku ou tuʻu ai ʻo fai e lea ko eni, ko e siʻisiʻi, ko e tamai ʻa Makalea, lahi ʻeku kui ʻi he tamai ko ē, ʻa e tamai ʻa Suʻa, ʻi he tamai ʻa Suʻa. ʻO kapau te u lea pea mei Taunga, kātaki e kāinga Kauola, te u ngāueʻaki e Moala. Pea kapau ka lea mei fakakakai, te u ngāueʻaki e Falefofo. Malea, ka u nofo ʻo fakasio ki ho hingoa, pea mahino kiate au ko Matahiva, ko e malaʻe tupuʻa ia ʻo Felemea. Pea hangē ho fakahingoa naʻe fakataumuʻa ha ʻaho ke ke lea ki he fāmili, pea ke ke lea ki he kāinga. Pea koeʻuhi ko hoʻo fakahingoa ko ē ko Matahiva, ʻoku ope atu ho fatongia ki he kāinga ʻoku pekia. ʻOku ou tui Makalea ko e fatongia ia ʻoku ʻia koe. ʻE lea ko ē kimuʻa ʻanenai ange naʻe talanoa koeʻuhi ko ho mataʻitohi he psychology. ʻOku ʻi ai ho fatongia ki ho kāinga moʻui. Tala Lakepa, ʻoku ou tui ki he talanoa ke fakahoko, ʻoku fuʻu fiemaʻu ʻaupito ʻia koe naʻa ne fakahoko. ʻIkai ke ʻuhinga pē ia ko e fāmili, ʻoku toe fiemaʻu ia ho fāmili Fositā, ʻa e sai ho mataʻitohi Makalea. Pea te u tala atu moʻoni ia. We need you. Tuku pē ke ofi mai ʻeku lea, ʻoku ou loto pē ke u fakamahino atu pea fakamaʻalaʻala ko hai au, ko e hā e tuʻunga ʻoku ou lea ai, ka ʻoku ou ʻilo ʻoku mahino ia he hoʻatā ko eni. ʻAina Lupe, ʻoku ou fiefia lahi hoʻo fakahoko te ke toe faʻu fāmili foʻou. Ko e meʻa ko ē naʻe lilo, ʻoku ʻiloʻi ia he ʻaho ni pē ia. Tama Sua ko eni ko ʻi Tonga, ʻikai ke ʻilo ʻe Lupe ia naʻe sikolai hena Sua ia he lockdown ni. Kuo ʻatā kae ʻi heni. Sua ʻe Lupe. Ko eni ko Sua eni ʻoku ʻi heni. Pea talanoa ʻoku fakahoko, pea ʻoku fai fakafiefia. ʻI he lava meʻa ʻoku fakahoko e fānau, tuku pē ke u ʻoatu ki he fāmili ʻo Lupe. Lupe, mālō e tauhi fānau. Mālō e fānau tama. Mālō e tauhi fānau lelei, ʻoku tau fiefia he ʻaho ko eni. Pea kimautolu fāmili Fositā, mau kole fakamolemole atu. ʻI heʻemau tōnounou, neongo ko e hā e konga ʻoku mau kapa atu ai ʻi he tauhi ʻo e fānau. Ka ko e mamafa ʻoku ʻi ho uma. Naʻa ke tuʻu ko e tamai, naʻa ke tuʻu ko e faʻē. I give you a lot of credit for this, Lupe. Naʻa ke fāmili kotoa ʻo Lupe, mālō. Tau sio ki he fua mo e ola e ngāue ʻoku mou fakahoko he ʻaho ko eni. Makalea, ʻOku mau lotua, pea mau kaungā kau fakataha he fiefia he ʻaho ko eni. ʻIkai moʻua ha meʻa ia. Fāmili masiva hoʻo tamai. Ko e fāmili ʻoku ʻikai moʻua ha meʻa pe ʻiloa ha meʻa. Ka ʻoku ke ʻiloʻi lelei pē koe. Pea ke ʻiloʻi lelei ʻoku mau poupou atu kia koe. Pea ʻoku mau fakamālō atu he ako ʻoku ke fakahoko, ʻoku ke ʻalu ʻo ʻave hingoa e fāmili ʻo kau he talanoa he malaʻe ako. Pea ʻoku ʻi ai pē fānau ne nau lava meʻa ʻi muʻa ʻiate koe. Ka ko e fiefia e ʻaho ko eni, koeʻuhi kuo toe ʻoatu mo e maka fakaʻilonga e fāmili Foster he malaʻe ako. Ka koeʻuhi ko e ngāue lelei naʻe fakahoko ʻe hoʻo fāmili, hoʻo faʻē. Pea ki he fāmili mo e kāinga kotoa mei Felemea, mo e ʻofa lahi kia moutolu. Pea ʻoku ou ʻiloʻi ko e ʻoku toe kau pē ki heni mo e kāinga Haveluloto, tuku pē ke fai atu ai pē ʻetau kiʻi lea fakamālō. Pea ʻoku ou ʻiloʻi ʻoku kiʻi lōloa ʻeku lea, ka ʻoku ou fakamoʻoni ko e houngaʻia ʻi homau loto, fāmili Foster, ʻi he tauhi tama, fānau tama, kae pehē ki he tauhi fānau lelei kuo mou fakahoko. Tauange ke taʻehāmai ke kei fakapulupulu pea fakakoloa koe Makalea ʻe he ngaahi tāpuaki fakalangi ʻo e ʻilo, ngaahi tāpuaki fakalangi ʻo e poto, kae mahulu hake ʻi hoʻo talangofua ki hoʻo tamai mo e faʻē, pea mo hoʻo manavahē ki ho ʻOtua. Mau tō tatā, mālō e ako, mālō e ako, mālō e ako. Lele malama. Kātaki mai ko hai ʻoku ne fakalea mo tauʻolunga e muʻa vaka ʻo e ʻaho. Pita. Taʻahine ni mei he Funga Mahu ʻe Fā, Kaikuma, ʻOua. Mālō ʻaupito, mou kātaki fakamolemole pē, ʻikai ke u fakalōloa ka ko e kole pē ke u fanga he lotu mole. Mo e fakatapu kuo ʻosi muʻaki mai ʻe he kātoanga ʻo e ʻaho ni. ʻOku ou kole pē ke ke fakahoko e kiʻi fakameitei. Tomuʻa fakahoko atu au, hangē ko e lave ʻa e MC. Ko au, ko e faʻē ko eni ʻa Tamai ʻa Sua, ko ʻene tuofefine ʻa e faʻē ʻo Kokoa. Pea ʻoku ou takaifala ki ai ki he Haʻa Faʻavae, Maʻufanga. Ka neongo ʻoku ne mamaʻo atu, ka ko e hangē ko e lau, te u vailaka pē ke fāmili ʻo. ʻIkai ke fakalōloa. Ko e kiʻi fakameʻite ʻoku fakahoko, ko e taʻalunga ia ʻa e fahu, ko e fāmili Foster. Nau kau kotoa pē ki ai. ʻE taʻahine Makalea, kakapa e loto ia. ʻE ʻomai e fetuʻu. Koeʻuhi ko hoʻo lava meʻa fai ʻa. Mau langilangiʻia ai, mau fiefia ai. Ka neongo e masiva, ka ʻi ai ha meʻa ʻe mau nima ke fakatatau ʻaki hoʻo ako. Mau fiefia hangē ko e lau ko eni ʻa e tafaʻaki ko eni fāmili. Mau fiefia kotoa pē hoʻo lava meʻa. Mau hāpai langi tau. Hoʻo mālō atu Luke. ʻA e tau fānau lelei. Ko au, naʻa ku tupu hake pē ʻi Ngapeulotu. Naʻa ku ʻilo pē ʻa Sua, ko e fāmili Foster ko ē. Naʻa ku ʻilo mahalo ʻoku fuoloa e maʻu lōloa. ʻIa au, mo Lupe Kaungāpepe, ʻeku manatu, naʻa tau kaungāʻapi pē ʻi Havelu, ʻi he veʻe Tailulu hoʻo nofo ʻia Pota mo Uaine, mo ʻEmeline. Pea naʻe fai pē maheni ai ka neongo ʻoku fai e vā mamaʻo. Ko e toki fesiofaki pē he meʻa ko ē. Ka ʻi haʻaku lele mai au, ka faʻaki ʻa e hoa. Ka ko ia ai ko e fakalōloa. ʻIkai ke ʻi ai ha meʻa maʻu ʻoku ou kole atu, Makalea. Tapu meʻa mai. Ko e taʻahine ko eni ʻoku ne fai e fakameʻite he ʻaho ko eni. Ko e taʻahine ia ko Selu Vaia ʻIloifaiva. ʻA ia ʻoku ne fakahoko atu e kiʻi fakameʻite ʻo e ʻaho ni. Ka ko ia ʻoku ou kole atu, Makalea, kātaki mai. ʻIkai ke ʻi ai ha meʻa ʻe maʻu. ʻI te mo na ke au. ʻAonga. Ko e ʻaisikilimi. Pea ʻatu e kiʻi motuʻi papa ko e fali ki a kope. Ko e masiva. Mālō e fakalāngilangi ia, ka ʻoku mau lāngilangi ia. He naʻe ʻikai ʻilo e pehē, pea naʻe hangē pē e pehē. Ka ʻoku ou fakamālō atu, ʻoku ou fakalāngilangi kimautolu he ʻaho ni. Te mau foki fiefia. Ke ʻofa ke fakatauange ki he ʻOtua, ke ne lōmatolo mai ʻene tāpuaki ki hoʻo feinga ʻoku hoko atu. ʻOtua ʻofa atu. ʻAi. ʻAlu, Peniamina. Mālō, fakamālō ki he taʻahine ko Penetita, ko e fai haka pē ke au ki he tō ʻa e laʻā, mei he paini tuʻu ua, mo e funga kai kumā, pupuʻa puhi, mo e funga mohu ʻe fā. ʻOua. Kāinga Taʻalunga, ko e mo Semaia ʻIloifaiva, pea mei he Uafu 42 mo e Hala Tukutonga, Seuke, Toa ko Pouvalu mo Salauata nā lalo.